Eliren, sumalaksak. Pasa kay Gonzales. Score si Gonzales. Dong Panimugan. Score, Dong Panimugan. Alas, pasa kay Ligutan. Gonzales. Ignacio. Ignacio, score. Baka. Pasa kay Panimugan, balik kay Alyata. Tumira si Alyata. Wala. Nakuha ni Plaga. Plaga, score. Let's go. Hanap na mapasahan, pinasa kay Eliren. Eliren mikot. Eliren, score. Ganda naman pagka-ikot bro. Rosco. Score si Rosco. Ibiobon. Pangalawa. Pasok ang kanyang pangalawang free-throw. Pasa kay Panimugan. Pasa kay Yata. Pasa kay Abuel. Dumokot si Abuel. Score. Abuel. Rosco. Wala. Nakuha ni Gonzales. Eliren. Nagmamadali si Eliren. Eliren. Salaksak. Pasa kay Torida. Score si Torida. Ayun, Dani. Jojo Roldan, no? Pagaling ka, Dani. Ayun. Bawis. Lahat ng dalawa sa gitna, kamasapin ni referee. Oh, good morning. Good morning, Founder. Ito na, mag-umpisa na kasi. Punta na kayo dito at nandito na yung first game ng Green versus Orange. Orange. Dito na. Ayun. Bakbakan talaga ito, bakbakan. Kung magiging judge mo, para maging maayos ang score ng game. And sir, kailangan na natin sir, respeto. Respeto sa game official, respeto sa kakampi, respeto sa kalaban. Para maging maayos ang game. Good luck sa inyo sir. Bakbakan dito lang sa Pisuan. Gonzales, Plaga. Yun, Lampol. Eliren sa Orange. Pasa kay Roldan. Score si Roldan. Jojo Roldan. Unang pukol. Si Abuel. Pasa kay Plaga. Dokot si Plaga. Score. Unang pukol ng bawat team. Pasok. Alcosaba. Salas. Score. Panimugan. Score si Panimugan. Salas. Hoy, nakuha na sundot yan ni Rosco. Score. Ignacio, rebound. Orange, Alcosaba. Score. Pinasa kay Rosco. Si Rosco yan. Tumira si Rosco. Score. Valdisco. Hanap na mapasahan. Pinasa kay Eliren mikot. Eliren! Score! Ganda naman pagka-ikot bro. Panimugan. Baka. Pasa kay Panimugan. Balik kay Alyata. Tumira si Alyata. Wala. Nakuha ni Plaga. Score! Plaga uli. Wala. Tapos. Nakuha ni Abuel. Score! Ibiobon. Pangalawa. Pasok ang kanyang pangalawang free throw. Green na mula. Green.
Balgidra. Pasa kay Rosco. Balik kay Balgidra. Abuel. Abuel, score! Romel Abuel Valdesco. Nakakuha ni Abuel. Salcido. Rosco. Rosco, score! Valdesco yan. Eliorin. Si Eliorin. Oh, score! May kasamang foul. Eliorin. Eliorin. Bonus. Kanyang bonus. Pasok ang kanyang bonus. Rebound. Eliorin. Nakuha ngayon ni Salcido. Alyata. Alyata. Score. Throw. Ignacio. Pasok. Pangalawa. Pasok pa rin. Gising mga Orange. Sampo pa rin ang lamang ng Orange. Salcido. Salcido nakakuha ng foul. Score si Salcido. Tambak na yata. Oh, tinambakan kanina. Oo, nakahabol na. Sila nang lamang ngayon. 45-44. 45-41. Okay. Salas. Alcosaba. Nakakuha ni Abuel. Foul. Ignacio. Wala ng green. Abuel. Pasa kay Blaga. Blaga. Pasa kay Caro. Caro. Wala. Rebounds Blaga. Oh, nakuha ngayon ni JB Opon. JB Opon. Lumampas ang bola. Nakuha ni Blaga ngayon. Rosco. Rosco. Valdesco. Valdesco, score! Pasa kay Ligutan. Balik kay Salas. Salas, tumira. Salas, score! Abuel. Balgidra. Balgidra, score! Lamang na ang orange tayo. Oo, lamang na kayo. Alyata. Alyata ngayon. Panimugan. Libre si Panimugan. Panimugan, score. Pasa kay Abuel. Abuel. Si Abuel ngayon. Naghanap ng mapapasahan. Pinasa kay Plaga. Plaga ngayon nag-dribble. Pasa kay Alyata. Alyata tumira. Wala. Rebound Gonzales. Pasa kay Alcosaba. Alcosaba dumukot. Score si Alcosaba. Na si Coseno. Alyata. Wala sa balbal ni Gonzales. Nakuha ni Panimugan. Rosco. Tumira si Rosco. Rosco. 3 points. Ignacio. Pasa kay Panimugan. Rosco. Libre si Rosco. Rosco score. Pasa kay Grosco. Rosco. Pasa kay Salcido. Panimugan. Pasa kay Plaga. Plaga. Oh! Libre!
Sig, Abuel! Libre, Abuel! Paul si Plaga. Yun si Salcido. Ang green team. Tapos Saba. Elioren, tumira si Elioren! Elioren! Score! Gandang pakabitaw ni Elioren. Green. Salcido. Salcido meron na bola. Salcido. Abuel. Abuel, naghanap mapapasahan si Abuel. Pasok kay Plaga. Plaga. Up. Double dribble. Ang ganda ng depensa ni Gonzales. Na double dribble si Plaga. Bola ng orange, Ignacio. Pasay kay Gonzales. Gonzales ngayon, naghanap mapapasahan. Pinasa kay Valdesco. Valdesco natapik ang bola. Nakakuha ni Elioren jump shot si Elioren score si Wilson Elioren. Okay, Green ang bola. Green. Salcido. Salcido. Panimugan. Plaga ngayon si Plaga. Salcido. Op! Nangyari. Bumagsak si Ignacio. Salcido. Bumaksak si Salcido. Olo bro, olo. Tumama yung olo ni Salcido. Kaya? Ilan naman yung olo mo? Olo pa naman. Yun, congratulations sa Orange. Nagbabagang kamay ni Melchor Elioren, Alcosaba, Don Gonzales, saka si Roldan. Magaling ka! Unang pukol ni Jojo Roldan. Pasok. Pasok agad. Ito rin si Turida. Nakaambak din to si Turida. Si DB Open. Okay bro, DB Open, congratulations. Nanalo ang